tikulandireni kuno kuntaja boma limene la Machinga komwe Profesa Akapita Mutharika abwera pano kuti ayankhule kuna mtindi wa anthu amene asonkhana tsiku la lero pano mene kukuonera pamenepo na mtindi wa anthu osakhala wamasewera abwera pano kuti Profesa atiyankhule basi tsiku la lero mavuta kwambiri pano pantaja mene mukuonera pamenepo people paliponse anthu DPP oye! Mtaja oye! Eteti oye! Msaka oye! Ifedonse oye! Akulu Ajaja kamakwera hapo ifuna aliyense ayimike mkono tiaweve atati tinasowa ukumvana eti Ajaja kamakwera pamwamba tiaweve mpulumusi wathu wafika pano chiyembekezo cha Malawi chafika pano kuyambira pa 16 feteleza apezeke mafuta apezeke forex ipezeke chakuja chipezeke chakwera achoke TPP oye! Amene akuti atati pa 16 aloweso mboma mafuta athu achepe ayimike chala mwamba ndikufuna chakwera one kumene aliyeko tiyimike chala mwamba tonse pano ndikufuna so kapepe kaja kaone tiyimike chala tonse pano TPP oye! Bwana tisakutengereni nthawi ulendo undu wautali koma mumve kulandiridwa pano pantaja pamodzi ndi madamu First Lady kuchokera pa 17 imvani kulandiridwa bwana muone unyinji uli pano bwana wawa ine mawa kundisowa bwana ndayenda kuchokera kunsanje kuchitipa kumpoto konse
wakati ine ndaenda bwana ndifuna ndinene ichi bwana mukumenya over 65% pa 16 pano. DPP waye bwana mundilole ndiapasa Vice President komanso amfumu bwana anayendi mawu pang'ono 1 minute yokha. Ulemu kwa abwana atu wa FPM Professor Arthur Peter Mutharika ife kuno kuntaja takulandirani kwambiri komanso osangalala kwambiri. DPP waye! Professor Arthur Peter Mutharika waye! My Gertrude Mutharika waye! Jaja waye! Honorable Malume Bokosi waye! Honorable Jafari Musa waye! Honorable Chikwanje woye! Ipetose woye! Bana Mosa Daya Tawi ule muenera upite kwa inu a President yatu ndi Her Excellency the First Lady ule mwanu ule mubwana araji ndi akulu nonse kuti kulukira nthawi yatha. Bana anthu ali panowa ali ndi nsangala komanso ali ndi njala. Ali ndi nsangala chifukwa akuonani inu ndiye chipulumutso chawo ndipo chiyembekezo chawo. DPP woye! Ife timazungulira monse mu Eastern Region koma anthu awa amafuna kuti akuoneni inu na President. DPP woye! Chifukwa ndinu nokha amene mutapulumutsa Malawi pa 16 September pano. Bwana ndingonena mawu ang'ono kukumadusa anthu kuno. DPP woye! Kumanama kuti ifeso tukima ngati Vice President, tukima ngati President, tukima ngati President azipandi zaboza apasidwa ndalama kuti akomboneze anthu awa. Koma anthu awa talangiza kuti voti. DPP woye! Voti ndi adadi basi. DPP woye! Voti ndi adadi basi. Enaja alandira ndalama kwa Chakwera kuti akubombonezeni. Sangakupulumuseni. DPP woye! Sangakupulumuseni kunkhanza za Chakwera. Mpulumusi watu ndi Professor Arthur Peter Mutharika. DPP woye! Bwana ndapemphedwa kuti malingana ndi chidani chili panochi tifeze 1 minute yaphunzira anthu kavotedwe. DPP woye! Yaphunzira anthu kavotedwe. Ndiye Honorable Ben Phiri taisesani pamenepo. Chalamwamba DPP woye! Atati woye! Your Excellency komanso mai chifukwa cha nthawi maule monse akhale m'malo mwake. Tatopa ndi kuzunzika sichoncho. Tifuna zinthu zisinthe sichoncho. Ndiye tiyang'ane ichi eti choyamba kaya anagula chovotera chanu kaya chinasowa tonse siku lovota tikapite malo ovotera tagwirizana. DPP woye! Chachiwiri mmene amapanga ballot paper ayika ma president wonse malo amodzi dala
Ncholinga choti malo chonga akhale ang'ono. Tugwirizana eti? Cholinga inu mukakachonga chikafika pa wina azikati iyi siwerenga. Ife tilola? Ndiye tigwirizane chonchi. Ife amene timatha kuwerenga tikakafika pa box pamene pali chimanga. Tikatenge bwinobwino popointi mofatsa. Kukangoti box mochani? Kukati chani? Koma chochongacho chisakapitilire mbogosi. Tagwirizana eti? Komanso amene timadinda inki tisakatenge yambiri pang'ono chabe. Tikapiteso mbogosi bokuti chani? Kuti chani? Ikakachuluka inki ikagunda malo enawo ndiye tisakapake choncho. Tagwirizana eti? Atati ali pamalo pamene pali chani? Pamene pali chani? Ndikupempheni kuti kuvotera wina aliyese kupatula kwa atati ndi chimodzimodzi kuvotera Malawi Congress Party. DPP woye! DPP woye! Maulemu ndingopereka ripoti yaksese kuti kuno ma MP yanu ndi mwana wanuyu Malume Bogosi amene yu ndiye mavuziwa bwino anali mparliament abwereranso. Kumbasele kwa ngaku veteran politician Jafari Musa akuibilanso kuno. Sijalanse ulino ndilankulu amene ali apa. Sija hilo kosiyo za nyuwani machinga mikoko kuli ya Jafari Musa. DPP woye! Maulemu your excellency ndikupempheni kuti muyankhule chitantindi chimene chikuti yopya ine lero pano pa Mtaja. DPP woye! Machine, Mahana machine, Abdul machine, Jihana machine, Jeliansa machine, Amina Dad, Yewe. One, Abdul give me one, Jihana give me one, DPP oye! DPP oye! DPP oye! Mtaja oye! Ansaka oye! Bogosi oye! Oye! Bogosi oye! Moinose! Mlibanji ine ndi mnakwambi. Assalamu alaikum. Ine ndo sana kwambi. Ona nkope do sanga jonji. Ine so ndo sanga kwambi. Last time labda hapana usiku haija na kugawa chimanga jija naye hapa unayo usiku kwanga hayo unayo usiku ndimani maona nkobe tusanga ndiyo ye jojo ndio sanga kwambie lo kulinda bwene kuti weamba ticheze pakanhaita ndiyo ye ine ndinakuswani kwambie Pazaka 5 is they am sure inunso monani so wanzo Pazaka 5 Osa inamila dwa monani so aje sabwera ngari mine so de tonse pa 16 tienda imoze dentima moze yobila kwa kudakla chongi kumena kuja or dindi or whatever with the Boma ili Boma waipali choke Kifukwa Malawi alipa mavuto, Malawi alipa moto, Malawi ndozunzika kwa mbili waibe ufuru murudane kia kumangita
kalembe ichi akumangirwa ife sirifuna Malawi ankhanza sirifuna Malawi wa chipani chimodzi ndimoye ndipo mukapanga mistake monga mnachita pa 2020 ndikusankhanso MCP mubwera kuzaka 31 za chimodzi za chipani chimodzi ndimoye mukufuna zimenezi ya? Yeah, I don't think so. I don't think so. Choncho ndabwera navomera kubwera kuno one thing kuti ndipulumutsa inuyo ndipo ndikupumusani pa September 16 ndikupulumusani inuyo mukhala ufulu ngati nthawi ya 2019 ndikuoye chachiwiri ndifuna kukonza dziko lino Malawi watsopano Malawi osadya chiteze ayi kapena nyika ayi kapena madera ayi bibi ansima kaka tatu kaka nai kaka sanu kaibeka ndosavuda mene mrasa kudira basi kwa chakula chenchen osachitezea choncho tili programu ya federaliza chese za kwambipo za chedwa kuti federaliza wabwino wochipa khalepo kuti nonse ukhale ndi mwayi opeza federaliza mlinda mwana ndibiboye komanso ndabwesa manifesto ndibiboye manifesto mwati is only 90 pages ili muchizungu ili muchitumbuka komanso muchichewa mese kuyerenga zimenezo koma chofunika kwambiri ndikuti manifesto imeneyo ndi yanu timati people centered manifesto imeneyo zonse zimenemo ndi zanu zimene tifuna tikuchitireni inu ndivyoye choyamba tifuna kuti masukulu onse akhale aulere ndivyoye tichita zimenezo kuti anthu ayense akandu chachiwiri tifuna kusintha mmene timayendesera boma muno kuti chuma chitoyi kulilongwe chipite m'midzi district yonse ikhale ndi budget 5 billion mukafuna akhala kumanga sukulu kachani kachipatala kansewu mugwirizane komanso mulembe anthu a m'midziwo kuti apeze ntchito apeze makobiri pang'ono kuti azipindulanso ndivimoyewo zimenezo tichita kwakuti titheke chinthu chimodzi voting. Ndiye ndikupempha nonse mukachoka pano lero mupite kulikonse pa khomo lilonse kwa anthu amene ali m'mizi achikulire mwauze mwathandize kwambiri monga amene alongosa mukadora benchipi aphiri mmene alavotere komanso siku la voti musatenge panjinga kaya ni malongo apasi panado mwatenge mpaka aliyense akavote chifukwa tikufuna tuwine first ballot swatipita kachiwiri atibera afa atibera choncho tiwine toyamba first ballot voti yoyamba basi tiwine zimetamfuna zimenezo aliyense akavote first time mama 6 o'clock pauje pa 6 September mukakhale panzire panyanditu paka 4 o'clock basi mukavote mukateo
mavuto amene atinawo atha kumbuyo kwathu kuli thandiziko lokomera anthu onse Malawi osatokomera mtundu umodzi kapena dera limodzi kapena mpingo umodzi ayi koma lokomera Malawi onse. Ndima amene ndikulidziwa kwambiri tikupita kutali zikomo mwandilandira zakumananso patsogolo koma Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Andireni kuno kunsanama trading center boma limeneli la Machinga komwe Profesa Arthur Peter Mutharika wabwera pano kuti ayeze ndi anthu awalimbikitsa kuti akavote pa 16 September 2025 ndiye mukhale nafe pamenepo. Kuno kwasonkhana anthu ambiri kwa basi mene mukuonera ndithu unyinji wa anthu uli pano kuti umulandire Profesa Arthur Peter Mutharika pano. Pempheni kuti mukhale pompo pamene tikati kupatsirani zomwe muzikhale pano. Atata afika pano pansanama aziwa kuti kuno ndi kwawo kwanje kuno. Amene amanyadira chikwanje chalamamba. TPP waje! Profesa Arthur Mutharika waje! Profesa Gary Mutharika waje! Abaidi Saka waje! Asulemani waje! Abeni Piri waje! Amaganje waje! Bakudadu lero pano. Bakwitima. Wao kwali jono gavana Bwana Daudi Chikwanje kuzizi wika. Jala mama jadadi, jala mama. Ibona Mai Grace Kwelebeta amenye ali oyang'anira NGC Red. Azimai ku Deputy National Director of Women Mai Grace Kwelebeta ndaonaso Mai Francisca Masamba pano chima kunyadirani. Ndaonaso lero pafuta kwambiri chindira Director of Research pano. Ona amasusule lepanda mwina timangu ambela mavideo lero ninao pano. Ndaonaso Mai Kandeu Didi muyose alichoni jala mama. Jala dadi pano. Azimaya kuimba nyimbo imene itimangu ambela mwaile se. Amene ataleo nao pano mwaone live. Arandira dadi pano pansanama. Ameni wabele kuzatesa mavuto ya taifa Malawi. Kuzatesa njala. Profesa Arthur Mutharika jinaelele pati. Aduze mfundo ifete aone Profesa Mutharika na oso aduone.
Nibete tulisuda nibeleke mpaka pangono kulida aone bino Profesa Peter Mutharika komanso Profesa Gerald Mutharika alipopano lero. Anakusowani atati antu wa chimwemwechi akusowa jonena anakusowani kwambiri ndapasana kwa Sulemani abidilize zo kwambiri Chala mwamba aliyese amene akulandira atati pano chala mwamba Sanama woye atati woye TPP woye Daudi Chikwanje woye ife tonse woye Masunga nthawi atati Excellency amene mutakhala president pa 17 pano tikakulumbirisani ku stadium pa 17 atati izi sizo chitaso kukambirana atati ziko lalankhula atati akati ziko ndendi anthu awali apawa amene akuti pa 16 akavotera atati ayimike chala mwamba mukuona atati mukuona TPP wayo panthawi ino mundilole ndipeleke kwa landlord atati 1 minute we need honorable Daudi Chikwanje kuti akulandirani pano 1 minute atati chala mwamba atati wayo mpulumusi wayo Karupa wayo Chisenemesi wayo Mudu wakulu wayo atati kuno ndiye kwawo kwa mwana wanu amene ali regional governor wa Eastern Region pamuzi pawo ndiye pano bana ndi manena nthawi zonse tikamakambirana kuti anthu awa safuna china chilichonse safuna simenti koma akufuna chimanga bwana bana sala inu mmandiuza kuti tikangosankhidwa tsiku lolumbiritsidwa lisanakwane ndilamula kuti chimanga chiyambe kugawidwa TPP wayo bwana dziko lino lawola dziko lino anthu otonse tagwera musenje palibe chimene chikuyenda Malawi uja wasanduka palibe chifukwa choti simenti palibe shuga palibe chimanga palibe adimati palibe mafuta palibe Malawi wokoma uja lero wasanduka palibe TPP waye ndiye ndisauta ileni bwana nthawi kuno kuli region yanga ino tipeza mavoti kuposa region yonse Malawi muno
DPP waye! DPP waye! Kodi tukutawanga bwana, tukutawangira tasani mama watatu jipeleke kwa Chala mwamba DPP waye! DPP waye! Aku gemu ni chimangati? Gemu ni jani? Ndiye tisakaponyesa pa 16 tamvesera ni 1 minute ukaona bo Ben Pili mmene tikachitire pochosa chikangawa. Chala mwamba DPP waye! Tufuna atata abwere si choncho. Koma kuti alowe mboma tifunika tikavote. Komanso tikavote bwino. Ndiye tionetsane apa eti tisanapite apa. Kaya ogula anabwera kudzagula chofotera, kaya chofotera chinasowa, ife tonse maina athu ali kusenta tisapite kumene tinalembetsera. DPP waye! Chachiwiri tikakapita kovota pamene pali makandidate athu mapresidents onse malo ake ochongera ndi ang'ono achikangawa apangadala cholinga choti voti yanu ikakagunda pena azinena kuti voti sitiwerenga mulola. Ndiye ndikupempheni kuti mukangoyang'ana pamene pali chimanga pali ndani? Pali ndani? Ndiye mbokosimo tikangoti chani? Koma chochongacho chikaoneke ngati pamenepa chisakatuluke mbogosi eti amene timadinda tikangoti sochani iki tisakatenge yambiri chifukwa tikatenga yambiri ikapita kwina akusaka werenganso. DPP waye! Chomaliza wina asakunamiseni kuti ineyo ndi wakuno kuvotera chipani chilichonse kupatula DPP ndi chimodzimodzi kuvotera Malawi Congress Party mulola. Zikomo kwambiri bwana. Chala mwamba amene akufuna kumva mawu atatemike chala mwamba. DPP waye! Mkango banguleti. Bwana vipi mutizusirako His Excellency the President of the Republic of Malawi come 16 September. Zikomo kwambiri. DPP waye! Professor Arthur Peter Mutharika waye! Mai Gertrude Mutharika woye! Ife tonse woye! Bwana ndimakuza nthawi ijayi kuti kuno ku Eastern Region mulibe wopikisana naye ndinu nokha basi. DPP woye! Namtindi amene alipasana mapano ndi umboni wosindikizira kuti kuno anthu akuno sakufunanso munthu wina koma ino adadi. Anthu awa anayiwala kuti kodi feteleza amaoneka bwanji. Anthu awa akhalira kudya mapira. Bwana kuiba kwa sima ya mapira, vuto la sima ya mapira umatuka lero kumazalezera nkucha. DPP woye! Anthu atopa kudya mapira kuno akufuna kuti abwererezo kudya chimanga andi yankho lake ndi adadi. DPP woye! Adadi anthu akuyembekeza kuti mwayankhule ndinu amve mawu anu ndipo akhale achikhulupiriro ndi chiyembekezo. DPP woye! Machine, Mawana machine, Abdul machine, Jihad machine, Jelian's machine, Awina God. You wait. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Abdul the one, Jihad the one. Lay. DPP oye! DPP oye! DPP oye! DPP oye! Msanama oye! Msanama oye! Chikwanje oye! Chikwanje oye! Tosoye!
Mwani nonse? Muli bwanji? Ile ndi mino kwambiri. Assalamu alaikum. Ine ndo sanga kwambiri. Mukumbuka nthawi ya nabwera pano usiku. Ndichimanga. Ngakhale kunali usiku ndimaona nkhope zanu zosanga kwambiri. Ndipo ndinanyadira kwambiri ndikuti zikomo kwambiri. Ine ndikusimikiza kuti kuyambira pa 16 muzasangala kwambiri. Ivoye chifukwa pa 60 tikuchosa boma lolephera ili kuba wa corruption boma itarig my election tibwese boma limene anthu akulifuna. Ivoye choncho ndikupempha nonse mukhale ready. Uli pa 16 aliyense akavote. Mupite kumuzi mukapelale kumuzi mukaoze achikulire khaye novutika mwathandize kuti pa 16 muzatenge kukavota. Chifukwa ife tifuna tiwine koyamba tikatula kwachiwiri atibera ayinjira zosiyana atibera apasena ndalama chan choncho tigwirizane kuti tonse aliyense akavote first time. Tambula zimenezo Ndibioye chifukwa ine ntchito yanga ndiyosavuta ayi. Ntchito yanga ndabwera kuno kuti ndipulumutse dziko lino pano. Ndibioye kupulumutsa dziko lino chifukwa dziko lino lili pa moto, lili pa chipsinjo, lili pa mavuto, anthu akuvutika, anthu kumadya chitedze, anthu kumadya nyika, anthu kumadya madeya. Zimenezo zinachitike muno Malawi ayi. Ndibioye ndiye zonse zikuti ife kuti pa 60 zonse zithe tiyambe Malawi watsopano. Ndibioye choncho ine ndiokonzeka kuyamba Malawi watsopano. Malawi okomera anthu onse kuchokera kunsanje kupita kuchitipa kola mtwa nchinji. Malawi okomera mitundu yonse osati mtundu umodzi, dera limodzi kapena mpingo umodzi ayi. Tifuna Malawi kuti mtundu uliwonse munthu aliyense akhale ndi mwayi opeza ntchito, opeza bizinesi mosasankhidwa kuti mtundu wakuwakulayi. Ndibioye monga amene timachitira ife tili mu government sinayi kusankha ife. Ndimanima munthu aliyense khawa Kalonga, khawa Goliath, khawa kuti Nchinji, ndimanima munthu aliyense as long as ali ma qualifications. Ndibioye choncho tibwerere ku Malawi ameneyo. Ife tabweranso ndi manifesto yatsopano imene takubweretsani ndi 90 pages. Mukapeza mwayi mukayilenge, muchizungu, muchichewa, komanso muchitumbuka. M'buku limene takubwerani zosiyana zimene tifa tikuchitireni. Monga kuti masukulu, chifukwa kuti masukulu wonse akhale aulere. Ndibioye komanso tifuna mphamvu za boma zichoke ku Lilongwe zipite m'madera madistrict, kuti district yonse
Kanyamashika district ikaini budget yao 5 billion kwacha budget yao kafa kumanga sukulu kuno kakumanga nseu kafa kumachi chose iwo agwizani amange alewe nchito anthu akuno kudapeze mwayonso ogwira ntchito kuno zimenezo ndi plan yathu pachizungu amati decentralization. Ndi plan yathu ndi imeneyo kuti tifuna boma libire kwa anthu osati anthu kupita kwa boma. Tamvula zimenezo tichita zimenezo koma kuti zonse zichitike mwadanira kuti kufuna kuti tigwirizane tonse tigwirizane tikavote osatopa iya takuza kakozizira kakotentha 6 o'clock zukani basi pa 6 o'clock zukani basi kamanika nkute kuti ankute kunyama ameno kuti mukalire for lunch basi kamuka kazuka lonse kwakufika 4 o'clock mpaka murasanka chimanga 4 chimanga 4 ni DBP chimanga 4 ni adadi. Tamvula zimenezo choncho ambuya udaiseni ndikuda kutali tizabweranso zake zakuno pasogolo koma ambuya udaiseni nonse zikomo kwambiri mndandaine da former first lady machibaye choncho kuti zikomo kwambiri mupitize chibaye chimenechi zikomo nonse zikomo. Wabida,